Data yw'r holl rhifau o gwybodaeth rydym yn casglu o offer synwyddion mewn adeilad. Mae tŷ gweithgar yn casglu'n data o lawer o bethau fel reiddydrion, y tegell, y popty, y teledu. Mae synwyddion fel thermomedrau, mesuryddion trydan yn dangos faint o ynni defnyddion. Storion o data ar gyfrifiadur mawr sy'n gysylltiedig â'r tŷ. Rhaid casglu data yn ein tai i ni allu gwybod pa ystafelloedd sy'n defnyddio'r mwyaf o drydan, pa ystafelloedd sy'n rhy bwyll neu'n rhy oer, neu lle mae golau heb ei ddifodd. Wedyn gallwn ni'n gweld sut rydym yn defnyddio'r adeilad a sut yw defnyddio'r fwy effeithiol, a hyd yn oed sut i wella dyluniadau adeiladau yn y dyfodol. Y ffordd rydym yn byw a data sy'n dod o hynny'n penderfynu faint o ynni sydd ei hangen arnom. Pan fyddwch yn gwylio'r teledu ac mae'n hysbysion yn dod, neu os ydych yn gwylio fel droed a mae'n hanner amser, mae grid cenedlaethol yn gwybod bod angen cynhyrchu mwy o ynni. Cofiwch beth wnaeth y tegell yn mesurioedd clyfar. Cofiwch beth wnaeth y tegell yn Yn y gaeaf, rhaid i ni gael mwy o wres, ond nid yw ei hangheuon ynni'n dibynnu ar beth rydym yn ei wneud neu beidio. Gall data hefyd rhagweld faint fydd ei hangen seiliedig ar yr adeg o'r flwyddyn, y tywydd neu'n hymddygiad yng gwyliau'r haf. Bydd angen llai o wres ond fwy o ynni i cadw'n ddigon oer neu i'n diddanu. Mae data yn fod i gwmnïau ynni fesur defnydd lleol ar draws ein trefi ac yn ehangach ar draws ein wlad. Felly gallwn rhagweld yn union faint o ynni sydd ei eisiau a pheidio a chynhyrchu gormod neu wastraffu llawer ohono mewn gorsafoedd pŵer. Bydd yn arbed arian i ni ar filau allyriadau carbwn.